pujian lagi bagi Tuhan. Tuhan Yesus baik, sangat baik, dan teramat baik. Haleluya. Oh. Haleluya. Katakan, bukti karyamu nyata. Amin. Ya. Dari hari ke hari. Oh, oh, ya. Besar cintamu nyata. Dari generasi ke generasi. Dari generasi ke generasi. Ya. Kau akan sakitku dengan iman Bapak Ibu. Amin. Kau akan lebat. Lagi angkat dua tanganmu jempolnya. Sungguh baik, sangat baik, teramat. Lagi katakan di hadapan Tuhan, Tuhan sungguh dahsyat, sangat dahsyat. Haleluya. Tepuk tangan yo. Amin. Oh. Dia baik, sangat baik. Katakan di hadapan Tuhan, yo. Bukti karyamu nyata. Amin. Katakan dengan imanmu. Dari hari ke hari. Ya. Cintanya besar dalam hidupmu. Katakan lebih lagi di hadapan Tuhan. Angkat dua tanganmu. Sungguh baik, amin, sangat baik, teramat baik Tuhan Yesus. Amin, sungguh dahsyat, oh, sangat dahsyat, teramat. Angkat dua tanganmu, katakan Tuhan Yesus, Tuhan Yesus. Engkau yang paling luar biasa. Engkau yang paling luar biasa dalam hidup kami. Katakan haleluya. Katakan haleluya. Katakan bersama saya, Tuhan Yesus baik. 1, 2, 3. Kurang keras. 1, 2, 3. Yang di belakang katakan Tuhan Yesus baik. Oma-oma. Tadi oma-oma luar biasa narinya. Anak-anak muda masih kurang kayaknya. Haleluya. Amin. Kita memuji Tuhan, kita memuliakan Tuhan. Karena Tuhan berkata muliakan Tuhan dengan tubuhmu. Katakan amin. Apapun keadaan kita tetap bersuka cita. Memuji dan memuliakan Tuhan. Berikan tepuk tangan bagi dia. Wow, haleluya.